Chodził po Gliwicach, szukał w Katowicach, Zobrze, Ruda, Tambotysz. W Paniówkach, Knurowie, nawet we Chudowie, wszędzie pełno działków jest. Serce już do boli w kawalerskiej doli, bo jak zdecydować się, kaj się nie obróci, kaj okiem nie rzuci, jak na działka widzi tyż. Bo śląskie frelki, no i szwarniejsze, bo śląskie frelki, no i gryfniejsze, Karlusy do nich ciągną dziś, tak jak do miodu miś. Osiemnastolatki, nawet od nich matki, festy też maszkytne są. Wszystkie są szykowne, piękne i nadobne, jak to zdecydować się? Bo rok nasz kochany, niezdecydowany, burszczyków zdeptał 6. Przyczep się na koło, będzie pedałował, większą prędkość musi mieć. Bo śląskie frelki, no i szwarniejsze, bo śląskie frelki, no i gryfniejsze, Karlusy do nich ciągną dziś, tak jak do miodu miś. Chodził po Gliwicach, szukał w Katowicach, Zobrze, Ruda, Tambotysz. W Paniówkach, Knurowie, nawet we Chudowie, wszędzie pełno działków jest. Szukał i wybierał, oczami pożyrał i lornetka kupił się. Ale czas nie stoi i dziś nasz Antoni starym kawalerem jest. Bo śląskie frelki, no i szwarniejsze, bo śląskie frelki, no i gryfniejsze, Karlusy do nich ciągną dziś, tak jak do miodu miś. Bo śląskie frelki, no i szwarniejsze, bo śląskie frelki, no i gryfniejsze, Karlusy do nich ciągną dziś, tak jak do miodu miś. No i tak jak Grzech godął, do nas motorem są wasze głosy, wasze zadowolenie, wasze SMS-y i dość, żeście fest głosowali na ta pieśniczka z miejsca 4, na pieśniczka zespołu Kamraty, bo oni z miejsca 6 poszli na miejsce 4, są troszkę wyżej. To wszystko dzięki wam, dzięki waszym głosom. Liczę na to, że zespół Kamraty też będzie u nas gościł. Myślę, że oni się festy radują z tego, żeście na nich tak głosowali. No ale my już teraz nie będziemy przedłużać, nie będziemy godać, no zaglądamy na miejsce 3, czyli wlazujemy na podium. Pamiętam, jak pachniały twoje włosy, twoje łoczka, jak na niebie gwiazdki dwie, szczęścia łezki, jak poranne krople rosy. Czuję jedno, że nie będzie z tobą źle. Przytulałaś twoje myśli w moje serce. Dzięki temu dzisiaj mamy piękny dom, srebrne godle, a
A ty pytasz, czy chcę jeszcze, a ja w ręce coś do ciebie dzisiaj mam. 7 pereł tobie daję dziś na szczęście, za ta miłość, za ta radość, za ta pamięć. Ta za wczoraj, ta za jutro, ta do ciebie. A ostatnio do mnie będziesz ze mną w niebie. A ostatnio do mnie będziesz ze mną w niebie. Czasu, a wciąż pachną twoje włosy. Twoje łoczka jeszcze bardziej zwodzą mnie. Życie dało nam do siebie różne losy, lecz twe serce do mojego ciągle gnie. Dziś przytulasz moje myśli do swej duszy, zawsze wierno, nawet w każdym swoim śnie. Zakochany w tobie zawsze ją po uszy. Bardzo proszę, bądź po wieczność obok mnie. 7 pereł tobie daję dziś na szczęście, za ta miłość, za ta radość, za ta pamięć. Ta za wczoraj, ta za jutro, ta dla ciebie. A ostatnio do mnie będziesz ze mną w niebie. Ostatnio do mnie będziesz ze mną w niebie. 7 pereł tobie daję dziś na szczęście, za ta miłość, za ta radość, za ta pamięć. Ta za wczoraj, ta za jutro, ta do ciebie. Ostatnio do mnie będziesz ze mną w niebie. A ostatnio do mnie będziesz ze mną w niebie. No i są my na podium. Obejrzeliśmy miejsce trzeci. Na miejscu trzecim Mirosław Jędrowski z pieśniczką 7 pereł. Za chwilę obejrzymy miejsce drugie, ale jeszcze się was muszę spytać, bo gadaliśmy o tym, co było. Żeście występowały, że koncertowałyście w całej Polsce. Z tego się, myślę, wszyscy na czele z waszą publicznością fest radują. A jakie macie takie najbliższe plany na przyszłość? No najbliżej to sporo koncertów opolskim, bo i Łagiewniki Małe, i Sadów. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. O wszystkich naszych koncertach idzie przeczytać też na naszej stronie internetowej, do której odwiedzenia bardzo serdecznie namawiam. No i tam w zakładce aktualności wszystkie nasze koncerty łącznie z godzinami, miejscami są podane, także wszystkich gorąco zachęcamy. Czyli jakby ktoś nie zaglądał na plakaty albo zapomniał, to wlazuje na naszą stronę internetową i tam na tej waszej stronie na tej naszej wszystkiego się dowie. Jest, nawet jak już jest po koncercie, to idzie wleźć w zakładkę galeria, tam są wszystkie zdjęcia i ktoś się tam kiedyś znajdzie. To się bardzo cieszymy, zapraszamy na stronę internetową i na naszą stronę internetową listaszlagierów.pl też bardzo serdecznie zapraszamy, bo tam też oczywiście będą pieśniczki, które śpiewają Klaudia i Kasia Chwołka. A my teraz zapraszamy bardzo serdecznie do obejrzenia miejsca drugiego.
wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam ostało. To je ten hajmatowy śpiew, to je jo, taki śląski szpec. My Ślązoczki wiemy, jak ten szpec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co mu ostało. To je ten hajmatowy śpiew, to je on, taki śląski szpec. On to, czego nie ma już żaden. On ma swój rychty, gryfny kształt. Piwo lubi i rychtyk je młody. Ślązok super i po prostu je wow. Jo wam zagrom muzycznych 100 kąsków, taki piękny jak krepel, żech je. I zaśpiewam rychtyk po śląsku. O hajmacie, posłuchajcie mnie. My Ślązoki wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam ostało. To je ten hajmatowy śpiew, to je jo, taki śląski szpec. My Ślązoczki wiemy, jak ten szpec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co mu ostało. To je ten hajmatowy śpiew, to je on, taki śląski szpec. Co schajmatuje, no i lepsze, bo schajmatuje. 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 Tukej mamy czego żaden już nie ma. I gorole ciągną sam sztyc. Bez brynica cisną na przymo. Co by z nami we hajmacie być? A te dziołchy to byś mógł widzieć. I wyskierne i tak gryfne są. Każdy chciałby przy nich posiedzieć. Kiej nie wierzysz, to pójdź sam ku nom. To było miejsce drugie, to była pieśniczka My Ślązoczki, a teraz miejsce pierwsze. I zaraz się wyjaśni, czemu my godali o tej pieśniczce Jodler. Myślę, że już się domyślocie, że na miejscu pierwszym dzisio Klaudia i Kasia Chwołka. Zapraszam bardzo serdecznie. Śpiewka jedna, od tej pory drż po głowie lotomi. Chcę spróbować, ale język choby zdretna. I joloraury jednak nie tak brzmi. Zaczła lotać po chałupie w wielkim szale, ale gęba nie chce słuchać nic a nic. Durś próbuje, nie wyłazi mi to wcale. Joloraury jednak nie tak brzmi. Takie cudo już w kolumnach ryczy to na całki dom. Dusz próbuje, może w końcu mi się uda. I joloraury jednak
chyba mam. I ową godą zaś to trudne takie nie ma. Ino w gębie gimnastyka zrobić trzeba. Zaśpiewajcie wszyscy razem ze mną teraz. I olre uri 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 oj ha. I tak wygląda nasze podsumowanie. Dziś my obejrzeli 7 pieśniczek w towarzystwie naszych pięknych pań, Klaudii i Kasi, które razem z nami brały udział w naszym wielkim finale, w tygodniowym podsumowaniu listy szlagierów po śląsku telewizji TVT. Ich pieśniczka na miejscu pierwszym. Co będzie w przyszłym tygodniu, nie wiem, wszystko zależy od waszych głosów, od waszych SMS-ów, ale już teroski bardzo, bardzo serdecznie was zapraszamy na poniedziałek, na propozycje do listy szlagierów po śląsku telewizji TVT. Na pewno Klaudia i Kasia Chwołka też razem z nami w przyszłym tygodniu w propozycjach będą. To co, widzimy się w poniedziałek. Do zobaczenia! Jademy!